Ko hui koe ngo mea whakaeiki lalahi na hoko I Amerika kau tangata eiki family tu o ela tu soso. Pea pehe ki taha kau frontline ni ki masiko risiate tu Hono. Na lava te kau frisco ke mea whakaeiki o risiate tu Hono. Pea moe tokoni family tu. Pea na whetutaki mai sekretaria ela na neongo na kai ke fakahoko na nau fakaamu no anga LA na omea tu isoso ki LA ko hui ko tangata eiki e nau tu kana kai ke fakahoko e mea fakaeiki I LA na fakahoko e feitu na ia mahalo ni tamsi pero mea na hoko na faipe fatongia e family tu lava o atho na fatongia mo tokoni ki family mo mea fakaeiki pe ko wongo be ko whamalo ia ai o tuahe ne ngaue o kuwhai o tau ngahi lau maari mo tau ngahi loto whare pia kodui na ui be hono tataki ki tau tolu ki aho ke ui tau tolu koe whamiri tu koe hihe koe ongo ai whamiri mo nofo a kai ngā o ku hange be ha tamai mo ha whae a kau tangata eiki me kau whine eiki pia lau be ko tau tau kete mo tau te hina a ki nau tolu I hewe toku koe ni o ku tau I ai pia mo tau tō whawhine ya lau pe koe tau whanau ai tamai ki iki hifo ia te ki tau tolu pia ku ngana ia koe nofo a whamili koe nofo a ka inga whamalo a te tō whatongia poto koe na whai mai pia mi Amerika ki mea whakaeiki o tui soso kai pehe ki he frontline I koe ni ko risi a te tui Hono o whalahi atu ki he whawonga ongo pekia pia pehe ki he witou pia mui whanau maa si whamopuna o whalahi atu ka tiki mou tolu. Koe tuku ke kamata pe tau polokalama. Webe ngā himea ko whaam ke tala noa mahino ki ai he ahoni. Ngā himea ko wheta noa mahino ki ai he ahoni. Ko whaam ke ki tala noa ki he hopo. Ki he hopo. Ko hau maeni ki hatu unga o ku mahino e ngāhi hopo koe ni. Koe whaipe I he tae fie auna. Mo tae fie tō. Ko uhi ko a we kumi e kau whakamo o ni. Ngaue'aki ngahi hingoa kehe na e whai ake whakamo o ni. Ngaue'aki hingoa kehe ke whai ake ene whiri. Pea o mai mo e kakaia. Pea meihe wāhenga kehe. O whakamo o ni na e praipi na utolu. E he tokotaha koe na e whakailo. Muksio ki he ke fakatu Tanaki koe ai tau fehu'i mo tae fie au na mo tae fie tō mo tae fie tuku lolo o kamata pe he hopo koe a misisika pe a mo pingi fasi ko ria I ki tu'a e he tui whakamau lahi e witen ai claimi koe na e whai e misisika kai ke aonga ngahi whakamo o ni pe mauai mo ngahi loi pe ko tui pe ko taimi ke ngā ue whakamau anga. Tau whai ake ngāhi mesi. Iyo, ko tūngai na ia e ngāhi hopo. Hopo koe a māteni na o si whetutaki, o si ai e ngāhi whakamooni me ai. Koe nofo ia I tonga tapu tolu, whakamooni ia na e praipi ia me tonga tapu whaa. Ko tui ka pau ko ke fuake ha koloa ki ha taha ha wāhenga o ke wāhenga koe ke whiri ha wāhenga o ke ai koe. He kai ke lau ia ko ho o praipi, pe ko ho o totongi whakafufu ke whiri, e lau pe ia ko ho o ofa he kui kai ke aha ka akunga ia, kai ke aha ka akunga ia, ai ka kai he wāhenga kehe ki he whiri koe o upe kaurerei ki he vouti koe a au. Pe koe tānoa ko whakalolo mataha, e hopo koe a māteni pia mo tatafu. Koe ui koe whakamo o ni pia o atu ke nau lau e nau whakamo o ni koe ne nau whakamo o ni e nau tohi whakamo o ni. Pia koe nau tohi fuakawa. O koe ke nau lava nau tolo lau koe uhi he whakapārangi tohi fuakawa ia. Pia koe whare whakamau ia. Ne anga fefe e ne whakamo o ni e tohi fuakawa. O koe ke mahino ke ai aerea koe na hiki ai ai tohi. Pia talange na e hanga he loe a whai e riri urea.
Ma uhake ngahi, hingoa kehe. Pea koutu iau ki he mea ko eni. Oku whaingo fua ange. E whaingo fua ange ke maue mio i he whainga ai talaki. I he kau whaka mo oni koe e whakailoa. E whaingo fua ange. Io kai nau ilo e nau tolo e whakamore ai taimi. O e whakamore ai paanga. Pea kui kai ke ilo ia he kau whakamooni loi koe ai kau tama patoa. O kai ke nau ilo e nau tolu ia. O ku lava ke whaka ilo nau tolu he whakam. Koe produce ko ape koe haa noi whapalani. O kui koe whakamooni loi. Pea ku mau ia i moe whono ia e tohitapu. Koe whekau hono hiva. Ke ua nā ke whakamooni loi ko kau ngā api. E hiki a pingi whasi ki havelu, kau ngā api pia mo misisika. O kui kai ko misisika e la vea, he tahana e whakamooni a misisika e la i whakamooni loi. Koe tama koe na haana e whakamooni pia whakamooni he la i pepa, ko ia au whakamooni loi. Koe palopare maia o e hopo koe ni. Pia ku lue a tu pe ia ki he ai hopo ke he tuunga ko ia. Whaambege ki tala noa tu pe he whangi mea koe. Hei tama eni ko Russell Cookie. Tamu ko Russell Cookie. Ne kaila mai ka au he tohi kaila hake mai ka te au o koe tangata fehu'i au. Tangata fehu'i au. No koe ke tonu ke urea heku tohi hake sai. Russell Cookie. Whanongo mai ka urea atu ka koe. Hanga e pia tohi atu ka koe o talatu. Fakaofa pe taa mo e pekia a Sisu. He hoku historia koe he tau e tānima ko hiri. Hono tau o mai. Pia ke tohi mai rewa koe ia. Koe uhi koe kurea koe o ku whai heku polokalama. Nai tonu ke lau mai heku polokalama. Ke tonu ho whakawheangai. Rea mai koe o taaki e ku fehu'i. Ai mea koe he tau e tahanima kua o si te kai ke ngaue'aki ai peau talatu e au whakaofa ai pekia mo e taataa e eiki. Pake talamai e koe kurea, pake talamai ke to e malamala i a kau hoku afi. Sai, Russell Cookie. Ko mea koko uifo ia ho mo whaarea mai. He oku i ange ai foki atu e ku Tali aku. Ho Tali mai e ku fehu'i. Sai, tamai koe, ke uto'o raki to'o e malamalai a kau hoku afi. Russell Cookie mo e patoa, mo whanongo rei mai. Ko e kuhanga e au kua whai taki, ai mea koe, ai tama o ku moulau koe helo, pe koho mou otua. Whanongo mai Russell Cookie, pa mo whanongo mai anakori mo asiata mo mea. Koe fo i mahafu ia ku mou tou whaafana mai ake o tala mai, ke tuku e ku whakaanga mo e ku rea ke kau pekia, mo e ku rea ke ulaki to e malamala i a kau hoku mata. Mou ki i tu sio whanongo pe koe hae mea ho mou helo na e whai. Koe kuhanga e au o atu e mea na ane whai pia mou kaila mou toluai. Koe mea mou helo na e whai, koe ala holo he malamalai a kau he mata e kakai. I kai ala ia he malamalai a kau hono mata. Ki whanongo rei pe Russell Cookie. Koe mea ia ho mou helo. Samuel a grispo hiva. Ha uko tala mai. Ke tuku e kuala ke malamalai a kau e mata e kakai kehe. Kaula ki to'o e malamalai a kau hoku afi ko whare ai. Pia talatu ka koe. Ko e ku whai atu e au koe ni ke mou ilo i he koe tu ia o e ala holo he malamalai a kau i he mata e kakai. Aho mou fuu o tua, mou fuu helo o ku tokoto atu ife. Mea mou kirikiria e kurea pehe atu. Ka koe kurea atu o ku mou kiria mo ika, koe kurea mo oni atu. Patoa, mo whanongo mai. Mo mai mo tolo whakainoino iau ke tu, ka koe ku whai ene mea na e whai he mou helo.
Ta koe kui kai ke mou ka taki, ke ala tu hataha ke mou mata. Ka mou hoko hoka mata holope mou tolu he kakai ke. Hoko hoka mata holope he kakai ke. Koi ai Russell Kuki. Ofa mai. Ki uraki si o hi fokoe ka mou tolu, he ko mou me ai a kulolotonga fai. Ai oho hange hakuri fekai atu ke paremia ko malolo. Mo oho hake ke he paremia ko ni. Mo whakanga atu ke he matau hai. Pa oska pa ure atu au pa mo mai moto tala mai ke uraki to o e malamala e a kau hoku afi. Me taimgo ku te ako naki ai. O ku te uraki ai e kita e ako naki i a kita ke te lawai. Te ria na atoe foki mai e tama koe ku te ako naki ki ai. Mo e fo i mahafu ta tau pe o to taha pe o ngoto e fo i lae. Ko ia Russell Kuki. Mo uraki ta ofi. Ko ho fo i mea koe na e fai. Ko ho uraki ha ko mea mena o fai ko ha. Ko tamai ha. Ko e tama hao. Ko hala mai ko to e malai a kau hoku mata. Ai mea na ku fai he kakano ake mo ui he tau e tanima me ua noa ko hiri. Kakai ke to e ko ia mahalo ku ke lotonga no nofu kovi ko he taimimi. Sai. Mahino ngofua. Wale pe kuma toko ta. Tamai ka te au. Ko ui ko e ku pehe ko e laki tui vai. Ki tari mai hena ka wala atu ka koe. Humalak tui vai. O lari e polokalama koe a taki. Ko hu mai re vau o re atu ka laki tui vai. Ko pehe mau pe laki tui vai. Ke o ange ha whakamo'oni i he lao e ono o ku to'o ai e mawhai e tu. I whanongo re rei mai laki tui vai kau hanga o atu e foitari ko e ni, pa kou tuika e foitari ko e ni, te ke fie maari e aipe. Laki tui vai, ta mai kau ke o atu e whakamo'oni. Pea talatu rewa e whakamo'oni ko e o e lao e ono ko e to'o mawhai. Piau hanga o ate fu i whakarea koe ni. Rea aki pe he ngutu o e hosi. Rea aki pe he ngutu o e hosi. Koe lao e ono, koe to o e mawhai. Huma rewa fu i patoa e taha pe he mai ka te au. Pe he ha faifekau, ke rea koe hau me he ngutu e hosi, ko talange ke he toko taha koe ni. Whanongo mai kau talatu e mea koe ni. Koe palove ape ia ai kau parangi, I coming out from horse's mouth. Ko rea mai pe hosi. Ko fui palove whapalangia. Pea koe uhinga ia e kuhanga o Fakatonga i e fui. Rea e fui palove whapalangi. O kuhau pe me nguto e hosi. Ka koe fui palove whapalangia. Pea o koreang he toko taha koe ni. Ka take o aloki iako ke matalat mo lau hame e kaupalangi. Ke toi ilo kuia e ngahi palo veape, ukai koe a whaka amu mei pe mo e takamilo, o pea hao o kai tu a peito, pe koe ngahi palo vea whakatonga, o kuia e mo e palo veape e kau muri. Pea te ngau e whakatonga aki ko hike mahino e palo veape e whakamuri. Koe ke mo whanongo mai ko ukape atu ki, ya akiris. Koe hao me nguto e hosi, koe uhinga ia koe coming out of the horse's mouth. Koe quote ia koe ngahi i tiu mi whakapalangi ia o ko ngaue'aki. Kehe ia mo kape hanga tonu mai ta ake hake e kuwhae mo e kutamai mo e ngahi mea koe ia. Koe mea ia koe o ko uhinga ki ai. Ka koe ni ka uwete rewa fo i fihi koe ni o ko kei hoha ki ai alaki. Ta mai rewa laki tu i vai ka te au. Ke utuhu i ange he fo i lao e ono. Ke utuhu i ange fo i lao e ono. Pe ko fe ai ku asi ai e to o mawhai. Ko tānga rewa ka laktu i vai. Laktu i vai. Ko e rea tonu mai peeni a e tangata na e loto ke fatu e lao e ono. Ko e rea mai na a krisi. Mai he tu ie ki i konga. Kau whi mau ke mai ko to e mawhai. Ko e uhinga ia e lao e ono. Ko hau ko mea krisi. Sai, ko e ku whaka uhinga e ni. Tamai e koe uhinga ke
Na whanongo ho whakauhinga ki mua he consultation ni. Ko talangi. Ko whakaeke whakamui taha ne akirisi e se titana e tō na ere ai a akirisi ai. I se pitema o i wafe taha hiwa. Ko se pitema e wafe taha hiwa. Na e pekia akirisi ko fo i vitio septema wafe taha hiwa. Kana e fai e consultation ia o kei mo uia akirisi. He ko akirisi na e huki wharearea mo fo i lao e ono o pusi ko e lao whakawawewave. Pea tuuni ai ai tokon share ai tokon share ko e wharearea ke ave consultation. Na e fai e consultation ni o ku kei mo ui bea akirisi. Fai consultation ni bea kei mo ui bea akirisi. Osi o mai ola consultation ni o kei mo ui bea akirisi. Toki fai i se pitema hono whaka eke o akirisi ko mahina pia na e pekia ai akirisi. Sai, tama ia ko whaka uhinga he. O ku peheni e laki tui vai. Hau koe moho o whaka uhinga. Mo fehu'i mai ka mautolu pe ko fe o ku tuu he lao e ono. Ko fe o ku tuu he lao e ono asia e to mawhai. Koe ku tari o ku peheni. Laki tui vai. E lo i ho whaka uhinga. Kai kia hane kākunga ana e taha ki he lao e ono. Ho whaka uhinga koe a au. Koe whaka uhinga koe a akirisi. Koe uho ia o e lao e ono. Kono uhingaeni. Kono uhingaeni. He ko e loto o akirisi na e fatu ake lao e ono. Ko e tomu'a a akirisi na e fatu ake lao e ono. Pea ka pau e puaki mai e akirisi ko e lao e ono ko e to'o mawhai e tui. Ta ko e uho ia mo e kaweinga ia hono whau e lao e ono ko e loto ia akirisi. Ko e whau e mea kotoa pe i he taimi o e patoa ko e mea ko e loto akirisi. Pea he kai ke to iai hataha ia te nevete ai uhinga lao e ono ki he tonu taha mo e whau e lao e ono ko akirisi. He ko ene tomu'a mo hono loto mo ene fakakau na e ave ke aminiasi ke fatu ake lao e ono. O ku ikai ki aha kākunga e taha ho whakauhinga au laki tui vai ki he uhinga e lao e ono. Ko ho ngahi fehu'i o ku ke fehu'i pe ko e patoa pe atari atu pe akirisi ko e taki e patoa ho fehu'i. O kai ke fie mau a uia ke utari ho fehu'i he ku osi tari e akirisi a ho fehu'i. Ko e ui ko e tari ko e a akirisi ko e kakano ia na e fatu ake lao e ono. Pe e hawa piveni o whakauhinga, hawa hai o whakauhinga o kai ke tō mawhai. I kai, e hala katoa ho mu whakauhinga, he kui kai ko moutolu na e loto ke fatu e lao e ono. Ko akirisi na e loto ke fatu e lao e ono. Aki ene tomu'a koe na ane vete ake lao e ono, ko e lao e ono, ko e omi kotoa e mawhai e tui. Na kai ke whau e lao e ono ko e whe mau a hai. Alaki tui vai. Na kai ke whau e lao e ono ko e whe mau a hai. Piven piukala mo ene whakauhinga. Na kai ke whau e lao e ono ko e ko maten tapu e lueru. Kai. Na e whau e lao e ono ko e loto akirisi. Mo e whe mau a akirisi. Pia fatu e lao o whai ki whe maa akirisi. Pia ka iai hataha tene whakauhinga e lao e ono. Ki he tonu taha e tomu'a hono fatu ko akirisi pe taha. Ko ki tata fisi koe a laki tui vai. Mo e mateni, pia mo e piveni. Koe gane pikinga ana e taha ki lao e ono mono uhinga lao e ono. Ko e rea koe a akirisi, ko e loto ia o akirisi, tomu'a ia akirisi, na e uhinga na e whau a kia e lao. Koe whangi whakaloe a koe whakatalanoa a laki tui vai, mo piveni, mo mateni, mo mea. O koe ko nau loto o nau tolu na e whekau ke whatu a ke lao e ono. Ko e loto o akirisi, mo e tomu'a akirisi, mo e uhinga akirisi. Ko iai laki tui vai, alu pe koe ki he vitio a akirisi, ke tari atu e akirisi he uhinga e lao e ono. He koe ko lao ia e ono a Pita Pua.
pe koe lao e ono a takfatani, pe koe lao e ono a tori vairea, koe lao e ono a maudo. Koe lao pe ia e ono he loto pe o akirisi, koe tomu'a akirisi, na e fatu aki, pe koe hae whakarea e lao e ono, ka koe uho hono fakakau, na e whai ake loto akirisi. Aini na e puaki he tangata eiki, he aho na e indaviu, kau ia ne ngahi, indaviu, whakamui mui taha e ne kei mo'ui. Koe lao e ono, ke omi kotoa e mawhai, pure o e tuli. Mahino ngofua, kai ke toe at veiveiua, pe ataua, mahino atu kai ke toe, fie mauia ke tau toe hanga. Koi ai, laki tui vai, mahino ia he ahon, koe tari ko o fehu'i, alupeka akirisi, he ko akirisi na e loto ki ai, koe tomu'a akirisi, fakahoko akirisi na whaoke la ono. Pea koe na koe tari e akirisi, koe kaweinga e lao e ono ke omi kotoa e mawhai pure e tui. Koe ai la tui vai, ko tui au ka pahe kai ke mahino ka koe tari a koe na. Ko tui au laki o ku, o ia mea e u whiha. Ko whamoremore atu pe ku ai hanga tonu atu. Ka ko tui pe au ia kuia mea e u whiha laki. It's about time for the king to step down. Ni mai fonua nei pure I whaka monaki. Taunga au pe Britania. Koe foi hala fonua ka nei fuoro au pito. Ka ko tui whai ngau no man. Pilo ke historia Britania. Baha ko flanche. Nei kai ke pe ke tau pe. Nei alu mea hono alunga. Ko me pe ne asma ne whakaosia ki pe. Ai ri kwa. Kake e mulau, kapate tau sio pehe ki foi proses o ka atongan. Kapate tau algo te polo ki nega ki hafu. Iri pe o hatu ka nega ki hafu inga change. Na ia pe foto tu te polo ki ka na ta honta to ki tu ka te ka fa ki. Ka tau fai ta to me ki. Ka wa nya o ko ki tai ni fa fa na ko ngai iri la. Hoko Europe. Ka ku ta ta I va ve. Tau tonu pe ke wawe na tonu ki tau wako pe tau tō, ko kame ke tau tō te whamea puau. Tau sio pe ke whai process na au e whono koe pa tau ke wā. Aia ke ko pe ko whi maare pe au ki konga. Ko ni koe wiki mawhai wange, kapne timo ka kai. Kau koe mawhai o kei puke kapne he whadata wani. Ko pe ko whai mawhai au tonu ki whai hanga au ki ai. Aini ko ukangai mau mono koe ni whi lao no. Weaning away the powers of the king in Privy Council. The Speaker says a bill recently submitted would have effectively removed the powers of the king from appointing people like the Commissioner of Police. But look, the Prime Minister Akalisi Poheba is adamant that such reforms were initiated by the previous government. I spoke to him a short time ago. And were you as Prime Minister trying to strip away any of the powers of the king? No way. See, that is why the previous government had to get someone then constitution. Were you as Prime Minister trying to strip away any of the powers of the king? No way. See, were you as Prime Minister trying to strip away any of the powers of the king? No way. See, ko ni koe wiki mawhai wange, kapne timo ka kai. Ka koe mawhai o kei puke kapne he whadata wani. Ko pe ko whai mawhai au tonu ki whai hanga au ki ai. Aini ko ukangai mau mono koe ni whi lao no. Ko pe ko whai mawhai au tonu ki whai hanga au ki ai. Aini ko ukangai mau mono koe ni whi lao no. Ange au ki whakamatala ki wā whiong furu. I o manat meiri e koe ki akilisi. Koe hae e anga ene whainga whakau ko te muna ea. Fakahoko na mahin be fakatau tolu katoa. Angai whakaamu e tangata ki he temo kalati kakato. Aanga koe ene whakauhinga, koe temo kalati kakato e kehe pe ngahi uhinga. Koe ni upe ko skakato ia, koe ni upe ko tau pese pitato e fitu noa, ni upe ko wau hiwa nima. Aia koe whakaamu whoke e tangata ki ia ke o mai kakato ai mawhai pure koe o ena whio ki he kakai.
Aia koe angai e ne whakauhinga koe ke whakatemokalati kakato. Koe mea koe nai hoko he wāwhengo furu. Ai pe koe nā tōk lawe kei. E hoko ngahi mea he tau harafononga. Ko hea ngai mea nai hoko ngahi mea te tau lapure, wa mai mea koe ke tau topure. Ma ngai mea koe ke tau roto kei kakua ka e hoko. Aia koe hea ngahi mea koe nai o whakamā opo mai ki he reform koe wāwhengo furu. Koe mea pia nai hoko. Pea tau pau ke tau Tali. Koe nehengo na ea e ne whakaamu ke te eai mo ngahi mawhai, ai koe ne asikon he foi lao e ono, oku hange, oku kehe e ngahi mau. O pehe koe to'o e mawhai, matau tu glawe kia programa ke. Koe tuunga koe na ea koe ne whanua he wāwhehongo fulu, koe pehe ko hotau tu whakanga ia na osi teu i peia koia i he wāwhengo fulu. Nengo na e ngahi mea kehe whai kai whaamu kauku hange koe tuunga ko ton pe koe ke tau. Tala mai ange se misi, i he whakaukau au, i he mea koe ne hoko he wāwhengo fulu. Uke behe ne osi feunga fo i liu koe ia ke whai aha langa whalakalaka mua laki mua. Mahino beia koe ke o mai kakato e mawhai. Ka koe i mawhai koe ne osi tuku mai ki he kakai. Koe behe ne osi feunga ke whano ngaue'aki. E mea koe ia. Koe ku Tali o ku peheni. Ko tau tolu whoki na e kore. He ki he na whio ke tuku mai hono mawhai executive. Nai osi omi ai ngahi mea. Koe angoe oku natula kore koe a aku. Te whakamalo i ai ai ngahi mea kua o mai. He wai whakataimini. Pau tau nopeo tau ngai apiku behepe. Wai e taimini te kore ki he tamai mo e whahe. Pau tuku mai ngahi mea. He wai whakataimini i o mahino pe koe nai kore ke kakato ae moe. Ko taimi ko tuku mai hangai mea, ko mea mahu inga ka te au. A hono whakaao ngai, whakapoto, mo le leitaha a ngahi mea kua o mai. O ko peau ki hono wharerei a ngahi mawhai e ni, pea mo hono ko mea mahinga te au ia i ho fehu'i ka lafi. Ko hae mea koku o mai. Pea ke lere a ke malohi taha. I ho iwi, moho taimi, ke whakaao ngai, a ngahi mea koku os o mai. Aia koe mea euk tokang kia e whakaukau, oku nai mahino pe a ngahi mea na omi, mo ngahi mea na kaike. O keke fu mahu inga feifeka te au. Koe ko tau whatonga pe o tau toruia ke tau whakama opo a ngahi mea. Ko tau bebe tau foki ke fo i la koe ne ono e ka lafi he. Ko fo i la foki ono ia oku hala foki hono ave o pehe ko no to'o e mawhai e tui. Ko mawhai koe tui ke ne whakamonu wafa. I ngai mea koe oku whekau a koe me fo i la ono. Koe ke to'o i oku kei whakamonu wafa pe tui i ngai mea. Ka koe ngahi aia ko whakarea koe e au ia ko hono whakarerei o sistemi. Whakarerei a ngahi tabang mo ne a whio. Ko ea ngai e tau whakakaukau. Ko ea ngai e tau whakaukau. He kei ke tau whamalohi hani ihi ke tui tatau mo hani ihi. Pe whamalohi hani ihi ke aru o tui ki hatui o ikai ke ne fu mahi noi. Sai ko ea ngai e tau whakaukau. Ke tau whakarelei a ngahi kupu koe ne o e fo i lao e ono. O ikai ke hano tau mua ia koe to e mawhai e tui. He koe ne os omi fo ke fu mawhai. He paku to e mai lewa i mea koe ni. Kau whahako atu ai angoe ai whakaukau koe nei tangata iki ai uinga e ta ki he whailawe ono. He na mau
feme akla heni i he kabineti. Ai koe foi feme agoni he kabineti. Na pehe he tangata ik paremia. Ko tau whatongia ke teu e foi lai ono. Ko e loto ia kakai. Ko e hangaia e tau fakahoko. Ko tau whatongia pe o tau tō ke ave ke he neafio. Pea ka ave te foi lao o ku ikai whamoen hoa whai tui. O ikai whina ngalo e tui ki ai. Pea ne o si. O ku ikai ke tau tato whamalo he e tui ke ne saini. O ku iai hono mawhai ona. Ke mohone po ene tau atahi na kakato. Ke whai o whatatau mo ene whakaukau, mo ene whapotopot. Ka pau whina ngalo e tui te kei taimi. Pea te eki ai ke whakapotopoto mo whutau. O whatatau mo whina ngalo e tui. Ko ne o si. Kua pau ke tau tari. Ko hae tari ai tui. Te kua pau. O kumahu ingangi ke tau tari. Ai tari ai tui. Ko tuunga e kokoe. Nei ai hala whanonga koe ne whoi lau. Ka ke whok. O kulahi pe whoko hono ave e kokoe ke pehe koe tō mawhai. Nei o si. Nei mahino abito ai tātarai whare tangata i ki ia. Whekau aku mai whoi lau e ono. O tika whelaa no, nas mahino mai pia he ripoti koe na ririwha potikari he wawhengo fulu atu pere hake. Ai koe nei ai pia pat hange na e ni hina nau tō. O tō whai mai koe ni pia toki hanga rewa e tui whakano me purang koe tui whakano o whenga ke whakatonuton ke whakarerei. He ngahi kupu koe ia. O atu koe whai laa ono, pa tā mai ke tui tuk mai kitua. Pa koe ai mai koe ke he puranga koe hoko o akiris pohiwa. Pea na mau pehe, o mau tui tatau, pea mau tui wakano, ke toi o atu. Nai o mai he tangata i ke hao whangatuku. Ka o atu e whai lai ono, o kukai ke tari he nea whio. Koe nea si. Koe whai i whamatara mau inga au heku. I he eku maheni koe mo akiris he tau lai. Koe tangata virita e unua mea. Pea loto lai. Koe hape mea, ka waha tuu ke lava au kei, e toi alue tawhaki koe, he. Sai, mahino ka te au nei ai ai liriu ne hoko ki ai. Tau bebe ki konga ki mui koe tau e ua nai konga ki mui koe. Tōna tu ka rafi kunga whuku o ku ta background na whuke whare area. Koe whu whare ne mea koe whakatonuton, mea koe whakatonuton keke. Hei kei ki whaanga e whuarea koe liriu. Koe whakalaka mai eni ai leadership. Ai tangata iki. Nei ka mata mai he walungo fulu. O hau ia hau mai ke hiwa ngofulu mo ngahi development keke. Hau mai ke kua koe na whai demonstration. I he ngahi laka ma ngahi mea keke. Me he wafe ke wafe ngofulu. Koe wafe ngofulu o lere mai koe ke taimini. Nei kei hoko pe ai whakalaka ai tataki. Ai tangata iki. Nā kai ke pehea koe akirisiko koe he fitu ngofulu. Ikai. Nā ikai ke liriu. Koe whakalaka pe ia ai tupu koe ai whawai otua pa moe ngahi mea koe o kuako pea mo whaino hino aki i he ene lalaka mai i he tau moe tau ai koe nā mai koe ke he wafe hongo fulu ai koe nā koe ke ai nā ngahi tuoni mo ngahi mea nā whahako he talata iki hange o keke na ki kehe ia me ngahi mea koe na asi mai me ene toka mo ui ai toki pe koe hae whatever it takes he sena ai mea na tau ki wawat koe whakpa mo e lai ono ai o hange oku na kehe na kehe ai ngahi tuotu uni na kehe pe whake e taimu te sioi mei tua he taimi koe taini menia koe tau pe wafe ngofuru ke wafe wanoa ko i loto pureanga. Pea kua pau ke kehe ai sio. Pea kehe moe au sia. Moe ngahi mea koe oku wakai kei. Koe. E hange koe whaunga taki nai kehe. Oku tatau pe mo te taimi koe e te taka te hate ki tamasi ne kere kau te miniu oku whaato ki sipi. Ka taimi koe tupukai ki tamasi o te tala no ke mahino ki ai. Ai ko te whaunga tataki mo te whaunga koe tamai o ki kehe ange. Ai o mahino pe ai kehe ange hange ko lava ki ai whaunga whakalakalaka. I he tau koe ni ki mui au ki ne pekia.
a kilisi pohi wa. Ko inga bea ko fo italana ko behe watu be ai fo ilago ne ono pe kapa whakamoni huafakia ya ene afio pe malo pe kapa ui kai usai beia. Koe a kilisi e nia koe o kehe. Sika koe foi kupu irea koe ai o si mahino ka te awea e ofo ni ihi. He wanga fuke kaka ia koe seti pe koe e ne mea tau. Koe tau pe koe ki he aruki hei kona. Koe foi li mai koe ni koe ki he teuteu, ke mau teuteu koe foi lai ona. Nei os o mai whaino hino me tata iki. Ko tau whatongia, ko hono ave reo kakai, ke ave ki he tau pota. Paka paurewa koe ke whina ngalo mai, ai tui, ia ane whainga whakau pe ana, na te gai time, paka haa pe a ene uhinga. Ka koe mea mahu inga, koe haa hono whina ngalo, ka pau ke ne Tali, ko ne osi, te tau Tali rewa, o keke, ko kehe, ko tau whatongia ko hono ave. Pe tātu alahi bea i he kabineti e karafu. Koe mau iai, koe foi, tāra whitu koe foi term, koe whamui mui. Os koe ti solution koe he wafta whitu. Pea ne whahako marewa ke o Ton Baremia, i he wafta whitu, o rere mea ke wafta hiwa. Ne tātu alahi, a ek whanongo ki he Baremia. E ne hohaa ki he ngahi projects, ki ngahi ngaura lai kona e whanua. Ma ngahi mea ke hono taimi, pe ai ke lava, pe ai ke maino. Lahi koe e ne frustrate ko koe he tau toloi ko koe whainga mindset for pe foki. Kai ke whakakata he taimi mo. Koe taimi koe nei hoko ka ngahi mea pe oku. Koe ne ngahi reaction oku nei peheni. Mo tokanga ki he mea koe, whai mo wei he mea koe ke wawe. He koe mea ko haa mai ne awhioki mea koe. Koe uinga e ko haa mai awhioki he, ko mo toi tuai, koe whihai mea o mai pe mo whakamatala. Mo tokanga ki he na e wholofola mai tu i uka. Hange na e tataki ai fakakau, tariui e tangata iki. Kai ke ngata pe ki he kakai, na ne toi mindful mo ne awhio. Koe foi mea whakaosia e se misa ko whaama ke whakaosa ki mua e ta tala noa. I he foi taimi ko ia, hange ko me koe ke lave ki ai. Hange ne toi lahi ange to kanga a kilisi ke lele e wā, pe mo e tui mono whare, pe pepe ke wā me Hou'eiki. Pena ia e ne whare i hanga tonu pe ke te koe ke toka ngai ngahi wā ko ia. Whange mo hau ki i lave whakaosi ke mea ko ia. Whainga taa whaki ke mahino ki he ni i tō lahi. A lalaka mai a leadership. A tangata iki, o a umai ki he wafe ngofulu, o a umai ai peia ki he wafe taha whā. E tanguena ne wini ai, e paremia. O re mai ai o a umai, koe konga mai koe ni mina usi mahino apito. Ma whatawai ka ingai whai taimia na te keke furula lai ha mau ngahi lao. He ke tala ngai, ma ke he me whai lai ono. Na lai ange tuk tokanga e tangata iki, ke ngai ngaue ma ai kakai e whanua, ke fia kakai e whanua, ke fia maari e kakai e whanua. Aina lai ange e ne tuk taimi ke ngahi ngaue wha ekonomika. Koe mau taimi koe i kabineti, koe no tāla noi ai ngahi ngawe wha ekonomika. Hange oku, nane o mai ai fo i ata, ai mahino koe ai tuunga na iai i he whakaukau koe tangata iki, o kehe ia me ngahi tau koe na lere mai ai ngahi event kehe i he ngūmeni. Kauai pia moe whenga koe ke whapapau hotau wā moe Hou'eiki, pia moe tui. Oku kei ave halai pe ki tau tolu he ahon kalafi, o pehe tau to'o mawhai tui. Pakuai ni ihi, oku kei ave halai pe o pehe o tau whehia ke Hou'eiki. He? Oku hala au pito, ke hanga i kumau, ma kumahino i koe, ma ku vāu whima tangata iki, ke pehe, na tau whehia ai tangata iki.
kehe Hou'eiki pe hatoi ohi ko whawapalai na mau tātai ki he ene a whio neongo na iai ai ngahi project ma ngahi ngāwe ia e hange e whakauhinga ia o pehe koe tau mawhai pe ko hau ka koe i loi e lau mareta tōna tātai ki na i kai ke ne fehi a whakatau tahaka na ne sio mau peke whalu fua pe ta tau e pe la vera e hata a whamiri na moha no pere kau ke tuu koe o ke hanga koe o whakawhihia ai halanga ki he lalaka whalufua e whanua e pau ke we i koe ke tawhaki ka ngā onu aia ka paurewa o hoko koe ko hatoa taha tau pepe ko pau koha no pere o koe ko uhinga ia ko uhinga ko ho no pere pe ko hinga ko uhinga pe ia e whi mau ke whakata a tā halaya ka ave whanua ia way forward se misi koe bahal ko whakaosi au pito e ni. Tala mai ange, utau kei tuu bei he tuunga whihi. O anga e tau tuu koe ki he laka ki bua. O mai ange koe ha, ko koe o kus mahina koe taki koe. O ki nau tolu koe ia koe ne mui ofi, rangata e ki paremia ko pekia. Koe ha mea ko pau ke tau whai, ke tau laka ki mua. E whunga melino, ma whunga whai ta. Koe ha o palani ki ai. Ko pau be ke tau ngau e whakata. Mo e whaunga e whanua. Ka pahi e lawa wheteke whaunga e whanua. Pe oana ke whaiha whotutu. Ke rika mai, ko hotau mua ke wheteke whaunga e whanua. Ko e nea whio, e kei tui be. E ai mo Hou'eiki, pe mo e kakai e whanua. Ko pau ke tau ngā e whata, mo e Hou'eiki whanua. Kai ke utui e toi ai ha whaunga whakapoto, mo toi whaunga kehe. Kene ave whanua, ka toi tuunga, e toi tu'mareang, e toi whiwhianga, e kai whanua. Ka ko Hono, ka koe tau ngā o e whata, mo e whaunga e whanua. Nai osi, o mai e Krispo hiwa e whaunga. Ko inga nena mai maafu, ko ek minister, i he Hono fufua pureana. Ko pau pe ke tau ngā e whata, me Hou'eiki whanua. Ko tau lawe koe ki he nā whio, ki personal foki e ku experience aku ia koe he tala no koe ma Tanaki pene Fakahoko Fakatonutonu mai. Tō kanga ki ho wā mo i tui. Nei osi i lo i pehe tangata iki o ku au ku wā mo i Hou'eiki. Koe ki nei pura meke. Koe ki tonga mo i nei pura meke. Nei uhinga ai e ne pehe mai. Tō kanga ki ho wā mo i tui mo i Hou'eiki. Nei te kia angata, te kia angata, ke pehe mai he tangata iki. Ko sio ke ki whaofi mweni i, au nau whawhepak mai ke te au. Ko sio ke ki whaofi moe. Te kia angata, ke hanga he tangata iki o Fakatonutonu, haku whainga whiri, ko tonga mo ui, mo kakai o ko tauhi waha mo kina o tō. Na tuku tāwhataha ai tataki ai tangata iki, ma ai kakai, ko haerere i taha mai kakai, o e whanua. O ku e hanga koe, e ku mahi noi koe aku koe i tau koe ne whiha koe nuku mau ngai whaofi mai mi ai. Te kei ke indicate mai, ke whakarika mai tangata iki, ha whainga mea, ke whakamamau me ni i koe, mo ni i koe. Na ne whalala mai pe, e nai ke ne hiri whia ia, ko hi ko au, ko i Hono ta whaki. Nā whaiwhai kai ahau e sia, ko fu ofi kia hai moai, ika. Ai mahino mai rewa ko tangata iki e nei tuk tāpen whakaukau, e ngai moni i mea, e nau whakatemu karati. Ko e whaitotonu, ko e tufa tāo, ko ngai moni mea koe, hata ki tua.
o tatau e pe po lan kula po lan pulu ko ma pe ngai moni me ko ia ko me pe fe mau o ku na kai pe ke hane a vahe ke ne vahe e ka kai matunga i ha sias pe ko ha na mo tui fa por kare ne tatau ke to ta ko to pe ka ia fa nga me o asi o pe o ku ia fa nga fe hana ko uhinga pe ko ia nga fai o to ta ko ia o ikai ko toko taha fa foi tui ko ia nga fai ko ai to ta ko ia na hange ko o ku pe o ku fe paki mo ngai tui fa te mga ti mo ngai mo ni me ko ia na uhinga ko ai ngai fe hanga se misi ko fa malo la he to ka te ko e ngai fa matala le mo ni pe ku o ave marat me li mo ni ki nga ta iki mo ne taki ko fai fra politika le mai o ta wa usia mai o ke ne pekia pe ko to e formalo sai ko me na loto ke ki lave ki ai he ki mu a pe ta toki hoko atu ko fabe ke u tala noa heni i he mea ta tau bena tala noa ki a taki ane nai famole more pe taki ke tala noa pe o fata tau mo mea na lere ho polokalama na ko fia o bito taki mo fa malo atu i ho o lave ane nai fu mahino au pito ai tuunga koena ke lave ane nai pe ako faamu ke tala noa ai heku asia e fu me a fakatonuhia'i maki lahi au pito. Asia ai me a fakatonuhia'i maki au pito. I he laivi koe ni nai lere. Sai au pito hanga solo o Tanaki mai laumari e totonu au piveni i he tuunga koe ni. Uluaki piveni koe fehu'i e. Ha mea nakai ke tala noa ia e ngahi mea ko ia ho mou pe nolo pe amo toke talatupu'a. Kai koa ko he taimina ia talatupu'a pe a hau koe kia solopa ke hau ko la ione. Ka nau pike fangi mea koe ni. Nai hanga e piveni o fakaikai ko e fatu fonua o ku ikai ko ne hingoa ia a ana he polokalama ko e hingoa pe ia a solo ko e uhi he kune ongoi ai lavea e tau ta fakaaho ia ta fakaaho ia ai i hene fatu fonua pa kune ongoi o kumaha ko tawate foi moni ko ni ko e hui ko hoko ene polokalama he wike ko to ape kune ongo ia ko maha ia me ape tahte tau talanoa ki ai pe kai to e maha ko tau talanoa ki he folofola ai o tua mo e o tua me ia ko ia te tau talanoa pe o se to tanga tau ki talanoa ko talanoa politiki hihi ki hake pe maha ko hui he ko mea ai tangata ku maha ngofua pe tuku kehe ka kaue o tua ki ai pe e tolonga o taengata ko mea ko to pe kaue o tua ke tolonga o taengata mea ko to pe ai tangata o fakangata pe o no tatau mo ui ai tangata ko ia to iloa ko to pe ha tangata ko ne ke iloa pe he mo ui tangata ko a pe ne mate puri fakatahatu e ongo e hingoa ko ia mo ne ngaue na e fai na puri fakatahatu pe o tua pe ta o kupekia ia pe alu ia ke re o lahi ange ia i maman pe pesela pe tohitapu ia he tau ko toa pe i maman to e alo ia la faere i koe alo ia Sisu he ai angkai alu hono alo i ona ia puno kia maman ko toa mate ia he mate whakamaa koe ke ton ke manatu i maman alu ene pekia anaya ha ka puni ngau e anga mo mea ko toi maman he aho e pekia Sisu musio ke fakahoko ko mea ia ai otua mea ai tangata fakataimi pe o puria mea ai otua aluang ene loloa aluang ene lahi aluang ene leo lahi mea ia ko kutinai ai
e piveni, koe fatu polokalama fatu fonua, koe hingoe a solo, koe hingoe a ana. Koe uhige ha. Koe uhiku maha. Kene fatu ake fonua ha. Koe fatu ake poto e tangata, ku maha ngofua e poto e tangata. Katau ka fatu fonua ake folofolamo e nau e otua, e osito tangata o kei hulu anoa e nau e otua. He koe mea e otua o tolonga pe tae ngata. Koe mea koe nau whakamai, i tānoa he tānoa ne nai koe uhi. Koia. Kai koe uhi ngai a koe ne whakaikai, he polokalama na e rere a taki ane nai whakaikai ia, au kai koe ia ena ne whakahingoa koe whatu whanua ko solo ia. He kuau ke lave iri, hono tau wharei, i he ne polokalama koe koe whatu whanua. Pea iloa he kakai tokolahi, pea tafoki ai mo e kakai tokolahi me tamani, i he ne hau ke whatu e whanua na kai ki aha ne kui na kau he whatu e whanua koe ia. Sai. Koe mea ia uruaki ia. Nai talanoa rewa he mea koe. Mea honoa na mau he talanoa koe. Ni talanoa i pureanga koe o tuivano. Na nau o mai he pureanga koe experti pia mei Europe. Ke hao to e siofi e tau konistu tone. Hao to e analaiso e tau konistu tone. Pea tokua na e pehehe toko taha koe ni koe konistu tone ma ulalo taha moto mui taha ai konistu tone a Tonga. Ko hono kehe. O whaamu peke whanongo mai kau tamu koe na o mai experti koe me Europe hao o siwe e tau konistu tone. A honi, ko kamata ke tuu hake kaupoto o Tonga. Ke taaki mai e tau mea me he kaupālangi. To e kaupene taki mu'a ai e tahine princesi. A latupu'a peka. Na e toki lots, he tuto pulelu ko si e ne toki ki ho tauanga whakafonua. Ko talaka mutono. I loi ka hawe pālangi o tohi e tau mea. E aipe ka imply pe mo e mea whakapālangi ai. He hui kai ke nau ilo e nau tolu. Kai ke nau ilo e nau tolu. O hui kai ke nau ongo fakatonga. O hui kai ke nau fakakau fakatonga. O kai ke nau ilo e veriu o e society fakatonga. O kai ke nau ilo ayanga e nofo akainga. O kai ke nau ilo koe foundation o Tonga koe ha. Koe nofo i he lot whakaristiane. Fuutama na nau o mai, koe fuutama kupoto whakaata mai. Pea kuhauia moe ilo whaka Europe o sivi ake mea a Tonga. Koe sivi ko Europe o kupehenia Europe. Fonua kehe foi fonua peta. Tau koe ni a hai koe ni. A Lucia koe ni mo Ukraine. Lere mai pe me Lucia hua tu Ukraine. Pea neongo e kehe e naurea kehe ka aku nau fe ilo ngaki pe. Pea nau tau fehi a aki pe anga e nau nofo. Neongo e nau tala ku nau ofe ofani. Ko tata motolu. O ku iai peho nau ngahi vā fakakau a fonua. Ai ngai fonua koe nu hau mea e kau sotia koe ni. Ai tama whamau koe. Hauia moe atamai o Europe moe anga e nau nofo ai kakai matakari kehe moe fonua kehe nofo pe fo i fonua e ta. Hau moe fumatio ata koia o sivi ake koni sutongine a Tonga pea fai ake ene komeni. Kai ke tei falalau moutu iau. Ke hau hataha pehe o sivi e tau koni stutone. Ko Tonga, ko e fonua pe taha i Tonga. O ku waha kau a vai a Tonga mo e ngahi fonua kehe. Ko e kakai Tonga pe unofo i Tonga. O kai ke pipiki mai pea i urukureini, pea motoake, pea mo e ngahi fonua koe Yugoslavia, ke nau nofo fe piki ipe. Pea asua nau kehe whakafonua, tokua koe kakai kehe, ka koe fonua pe tahu nau nofo kata. Me palo pare mai ai viu whaka Europe na hau misiana. He koe ke ne ilo e anga e tau nofo. Ko malo ko siana ko ya kure atu ia
ke he foha kai kape mai foha ai. Mana de tanoa tane la fisi hoi. Ene a kiu koen hako kono toke tā ene a kiu mo ene palofesa. Ko na a kiu eni I he tis aprini Fakatonga mo tis aprini Fakapalangi. Ko tis aprini Fakatonga tange tu'a mea tohitapu. Lau koe tangata poto ke o te tau don't spare the rod and spoil the child, the boy. Tu'a a toke tā fisi hoi. Ko ea koe Daniel fisi hoi toke tā. Tu'urewa ai parangi me disciplin Fakapalangi. Tu'a a Daniel fisi hoi disciplin fakatohitapu. Kau tā I mo me ahi. Na a kiu longo fukalasi. Na a kiu palofesa me tamsi ako. Tangerewa he palofesa ke a nela fisi hoi. Ko he mau ke usio ka koe he ono ai fiafi. Kamai nela. Ko aluatu au he nima. Uhinga anela ene alatu ana he nima. Ke alatu ya toi tu a whanongo ke na talatutonu api. Ko huiga tau ka whakawhei hataha ki api. Tau whakawhei hataha ki api he ono. Ko nima tau whepuna ka ki o whakamau. Ko hangea futunga vevelo to whare. Ko whakamau ia kalo to whare. Ko higa mai ka kaisi o whakafofa tau api. Ka koe no molo ko tau api o kuha. Oku tuwa pei. Ko tok maino pe haka kakaipa. Talange palofesa ke alatu he ono. Aluatu a nela ni maapea tu itu. Taitaria ke toku ki whare he ono. O wale pe whanonga nela ke hihike. Aere o palofesa. Alu pe koe. O wale pe whanonga tuku pa I he palofesa ene ki tamsiko pita. Pato pe koe fu pa ia pita. Whakawa atu e nela ia matapa he taimi koe ia. Whakawa atu e nela ia matapa he taimi koe ia. Ai o vare ko e palofesa e whakawa te nela matapa ne pa ono foa. Kana na a kiu koe I he whai mo whai ako, tu e whai ako I he tau I whapalangi, ka tua ta nela he tau I fakatohitapu. Whakawa tu peko e nela ko ki kila mata palofesa, pa e nereka, uia te palofesa e peka nela ki humai. Ko si hala ia foke palofesa ia. Kune whai eia e mea na e tuu mai a taniela me ta whaaketa. Pea koe hupe koe na tau tuu rea mai palofesa ke ne tamsi a goka taniela si hoi peange palofesa. Kuo pau pe ke tuu a uia me he whaai koe nau a kiu mea I he ta a kiu koe loki ako. Koe hi koe mea ia o ku tuu he silapa mo e lao ia e whonua. Koe kuloto whare oku. O ko faiteri au ki ai heku ilo e mea e sai ki heku whanau. Ka he kai peke a hatai mea te utuuaki I ai e au ia mea koe na ku whai ki heku whoha I he taim te uhuai ki loki ako. Ko pau peke utuu au e mea utuu he silapa mo e mea utuu he lao. Ko apini, ko au peko ilo e mea re rea ku whanau. Talange nela. Ko hinga e na uhau he ni maho talamai ke uhau he ono. Ke wha o whakaongo ange Hono foi apini mo tau whanau pe ku ke tui ke mea koe na ke malanga aki he taf akiu koe I he mfi. Ai aku oku pehe tofue ai o mai koe kakai koe mei muri mo e nau mea whakamuri. Taimi lahi, nau hau pe nau tolo hiki fuu mai ai ngahi lao mo e ngahi konistu tone ko hiko e kau lao nau tolo. Pia nau mai pena tolu mo mea fakatohiko, whakanga ke mea ku tohiko ka ku kehe mea ia koe ku nau whai, I o nau api. Koe mea koe ko whakahamu ai ke mahino, ke kautama koe ni tonga hange ko piveni mo mea hono tautou reisi hake, ai hau ai experti koe ko nistu tone, o whai hono analyse ko nistu tone a tonga pe talamai koe ko nistu tone maulalo ta hai tonga. Ko fe ene me afua. I kai ko ene me afua koe ko nistu tone o nau whonua. E nau whonua ku hia whakamala ia mo kape atu pe tamai ke whanau mo whanau ke tamai. O ku holo whae whakaapa apa.
Kawia he fo'i mea maulalo. Kai ke giau. Kai tonu ke toe o hake ai Tonga. Ai fo'i ripoti ai experti koe konistu tone. He kui kai ke hauia ke ulaki ako i he hanga e tau nofo whakatonga, ko e tau kalcha, ko tau ulunganga whakafonua. Na e tonu ke hauia nofo i Tonga hatau e hongo fulu ke he ua noa, pia ne toki analaiso rewa Tonga, ai konistu tone fonua. Ka koe koe ne puna mai fehu'i ke taha, ulaki koe ne sifo pena i Tonga sio ke he lere tae kau holo e kau rekako, whakamau ia ke nau tole rere tae kau koe kau reka mo rere ole whakapua kai lo tokolo whakamau ia ipe ia konistu tone ku maulalo konistu tone o Tonga ko hi koe ne whehia koe ne hau hena hau wike fia wike ua pepe hau mahena ta koe ne hifo pene mara whakapuna sio ke he fumo e palaku kos palaku ai pe tau konistu tone e tau tolo ka kai ke uraki hau o tui e su e Tonga nofo mo e Tonga feohi mo e Tonga pe toki whaia e ne analaiso Tanoa marieta. Tanoa he faifekau koe ne alo faifekau koe ki niwa. Tama whi ngutu eni we tama ngutu maari eni. Pia oange inasi koe o e misnare. Pia fai bene whakamawhana i ka inga ake ne ngahirea. Pia ai koe misnare. Tono no e misnare. Loto mama he faifekau koe ki au e nau inasi. Tā mai rewa ke ne tamai koe faifekau maa lolo. Ai faifekau koe ni. Tā mai ke faifekau ke ne tamai faifekau maa lolo. Hua i mai kia hono mamahi. Ai kai ke sio e ka inga ke inas na o ange mo kai ke au honau inasi i he mea. Tā ngi rewa e faifekau maa lolo ke ne kono foha. Ka mata he ahoni. Alo hu he peito. E fiafi kotoa peo alo hu he peito kai fataha moe kai ngā lotu. Hu me peito ke osi ho kai ngā lotu ho alo tautu mo nau tolo nau peito. Pea toku whai ai ho loto mamahi. Tala loto e faifekau koe ni. Ulaki api pena e hu ai. Peretina e uape. Tano angi niua. Peretina e uape. Pereti pe taha ki ai. Pereti taha ki he tangata eiki. Mueipu pena e ua. Kai lai mei e toi ngame lai fusi. Inu he ipu he nges niu. Ko naua pena ipu. Hiki me he api ki he api. Osi pe api kai ngalotu he takai e faifekau e fiafi kotoa pe. Fie maari e hono loto. Ko e uhiku ne ongo e su o ene kai ngalotu. Alo atu ia moe amanaki o lunga ka kai ke alo huu ke loto whareo tautu mo nau tolu ke ne ilo e tuunga o ku ia i ngai whahamiri. Me a tatau tofuia. Pea mo experti koe na mai me Europe koe preanga koe tui waka no ke hao savea e tau konistu tone. Whemauia ke hauia ki Tonga no fua tau e hongo fulu ke heua noa. Alo hu he whare Tonga, feohi he lotu mo nau tolu, alo tau tu he whaikawa, alo nofo e koka anga. Alo ki tahi mua mātua tau māta. Mui ai, pa toki hao toho mai konistu tone a Tonga, o whai ene analaiso ai. Ko talatu. Ka apauna e hao e tangata koe neo nofo i Tonga, he tau e ua noa, ko uinga ki ai. E tala mai he tangata, koe konistu tone maa lunga tahai ni mamani, ai koe ministu tone a Tonga. Oku i kai ke u te i tui au pe te u te teki, he tautou o hake he kau politiki, ai fo'i savea, ai experti koe ni i he tau konistu tone. Angeko kulau, hifo pei malai wakapuna kurere noia kuri imo e puaka, lue hake e ku tae siripa, le mai hala, kurere tae talau sese holo e kaure ka he.
os palaku ai pe tau ko ni stuto ne da tole me sio gano mata hala ka fama ai pe a Tonga me na sio gano la ka tano e go ya go vitano al loi au pito na tau falala ka kai pe go ma analyze ko fa unga goe na e fatu ake tau ko ni stuto ne ongo pou tuli ki na tano ga to ke ta na tau fe unga ki kai ke ha o tautu mo kau pai Tonga he lao pai he ako he uhange hat neve kau toke tai Tonga ke nau tala noa i pia o atu hanga he feedback hange ko ta noa e ko ni stuto ne toke ta ana tau fe ungaki ko reiti fustu pia mo toke ta ko ni pareseni we siriana kai ke ha o nau tautu mo nau to e nau tala noa i merie a e ongo pou turi ki e ua o kune puke ko ni stutone a Tonga. Ulua ki ko e nofo a kāinga, pai plati, toto. Pea mo e ua ko e lotu whakaristiane. Ko e ongo uhui tu a ia e tau ko ni stutone. Ha ue motua experti o ku nofo pe mono ki whamiri we pea teo ke hano whangato whawhine mono whangato ua. Pea ko e tau tawalu pe whanau ku nau au nau to. Ki he whanua o kuha, o ku whekoe e nofa e tō whewhine mo e tō ngāne, ko hui koe toto. E nofo pe whanau i ape toki mari pa toki mawahe me api. Kapu au pito e ke tau o mai da toa muri ke mau analyse mea e whanua. Koe mea e whanua au ta avta toke o tua tau lotu mo hufi e tau tōle mea au tua. O te tau whahanga o ngaue'aki. Koe mea koe ni nāku nganini ia he whanongo ki he rea koa pīveni. Tangata rea tae uwhi moni. O si mahi no pe kupure i he lao ai ko ni stuto ne pe he ki he. Koe mea koe ku fehi alahi ai tamai Tonga pe koe uho iau akirisi. Koe uhi koe nofo koe ni koe tau nofo ka sosiare. Fehi ape ia he. Seo na nehanga o ngaue'aki koe whakatata koe. Ka pau e fakatapu ki he o tuaku foi whakatapu e laine pe ua. Pia alu ia mi te ua noa e tau whakatapu a tau tolu ki he Hou'eiki mo e kau faifekau. Whanongo ke pita nes koe kui he masi. Ene whihia koe tau tunga whakasosiare. Talama ia whakatata ke whakatapu. Pe koe tau whakatapu, pe koe tau lotu. Tau lotu tāpua ki a hai. Pe whakatapu atu ki he ene a whio, koe la a, whanua, mo e me. So koe mea whihia. Whihia tau whakatapu koe ke Hou'eiki mo e tuli. Pe tau hanga whakalanglangi e tuli mo e Hou'eiki. Whanongo rei maga te au biveni ngau rea ai mga koe. Ka pau te ke mahino e mea koe. Uluaki koe. Mea tau uluaki whakatapu ai ki he otua. Mea ko tau la whakatapu ai ke he otua. Ke mahino o ku uluake otua. Toki fakahoko hifo. Ai tui mo e kuini. Ko mea o ku kamata e whakatapu. Pea ke tala mai ko min te wanoa e nofo he whakatapu ke la a hopo mo e ha. Koe fo'i whakalangi ko he whakatapu. Tau pea ku min te nima. Ke he tui mo e Hou'eiki ka matapure aurifo ai ke he. Mi te nima ko ia. Ka pau te ke whakatoka ngai mea ai Tonga. Tau pehe ka pau koe kurea mo i polokalama a aku. Koe foi whakatapu koe ki he tui mo i Hou'eiki. Kata pei mua he. E whika uluake o tua he whakatapu. Pake talamai koe no e whakatapu ke o tua ka lolo e whakatapu ke tui mo i Hou'eiki mo i whakatata ke la ala. Ka ke ka nofo analaiso e ngā hirea whakatonga. Koe taimi be ku o se whakatapu ki he tui mo e Hou'eiki mo e mea. Ku ngata e tui mo e Hou'eiki. Koe rea koe ai Tonga. E alupe ka e whakamaunga pe ki he ulaku i whakatapu. Alupe ne rea ka alupe whakamaunga pe ki he eiki. E otua. Alupe ne rea ka alupe whakamaunga pe ki he otua. Koe tui mo e Hou'eiki mo e kaumatapure mo e pare mia. Ngata pena o tolu he fo i whakatapu i mua he. Whanongo re rei mai piveni kau talatu e mea koeni.
Ngata pena tolu, ai koe ku ke mamahi ia koe e tala mai ku loa fu fakatapu fai ke Hou'eiki me. Ka koe ne osi me fui fakatapu koe ke Hou'eiki pa na ngata pe mua he fakatapu koe. Koe ula fakatapu koe ke he o tuahe, koe whakamaunga ia, koe whaunga rea ai Tonga. E rea pe Tonga ka alu pe ke. Malo e ofa ai o tua. E ne tauhi o ko whai ke he uhiki ko eni. Malo e whakatoka hala maaria ai o tua. Moi ofa ai eiko si sukalaisi. Te ke whanongo ko he whaturea ai Tonga. E alu pe, ngata pe whakatapu he ke Hou'eiki he. Ka e alu pe whaturea mo alu pe o. Foki pe ke he o tua. Foki pe ke he eiki. Foki pe ke he o tua. Foki pe ke he eiki. Ona ke tala mai, o kuia harea i Tonga, e lahi ange nofo e rea ia he tu'i mo e Hou'eiki i he otua. En it amas, ko whimea koen ko rea toai ko whimea mo en piven. Ko hui ko hotau fehi'a, ngata pe ko he fui fakatapu i mua. Ka koe rea ia e Tonga, ko hono whakamaunga ona ene rea o ku whai ia ki he otua. Whamalo ki he otua he tauhi. Whamalo ki he otua e ne whakakoloa. Whamalo ki he otua e osi peki fakatapu ke Hou'eiki mo whanau mea ngatai mua he. Ka koe rea koe ai Tonga. Alu be whamau be ki he otua. Alu be whamau be ki he otua. Manatu ia ko atamai he ahoni mea koen kou talatu. Pa te ke alu ko he kātoanga e ngata pe ho o fehi'a au he whakatapu i mua. Ka koe rea, koe malanga, koe lotu. Lea, alu beka whakamaunga peke o tua. Takai mai mui silia. Alu beka whakamaunga ke o tua. Mea ko whakamu atu ke ki mafoa atu ke atamai. Mo tangata koen ko piwen ki uka. Takai mai mui. Kame te pek. Kame te pek toa. Koe foi, it's affect. O kui kai ko ha foi whakanawhala ni ko talatu. Koe whakanawhala ku ke hanga tuku aki i aki. Ho o fehi a he tuunga o e tu'i mo e Hou'eiki mo hono whamiri. Pea ke whaua e foi whakamatala koe ni kau talatu e au. O ku lahi ange hono he aki ai o tua mo e eiki i he rea ai Tonga i hono tapa e kina ai tu'i mo e Hou'eiki. And it is a fact. Ko e rea ai Tonga, ko e lotu ai Tonga, whamalo ai Tonga, e alo e mea ko toa peo whama opo peki. Whaos peki. E kamata e o tua, e toi huma pe o tua i lotu, e toi whakama opo pe o tua e whaosi. E whakamahino, ko e uho ia o e Tonga, ko e lotu whakakaristiane, mo e nofo a kāinga. Ko e whakatapu, ko e nofo i a kāinga. Ko e uho e rea ko e Tonga mo e ne lotu mo e mea, ko e lotu whakakaristiane. Ko e ongo pou turiki ia ku talanoa ki a ana tau fehu'ungaki, pea mo reiti fustua. Koe mea ego whakaamu ke whakamahino ka koe piveni. Tuku e tau whehia. Pea ku mou tuku aki, koe social, koe mea ia ku kei palo parema ia Tonga, koe uhi, koe tauhanga whewa uhi e tuunga whakapolitikare, mo e tuunga whakasosiare. Tuunga whakapolitikare, tuunga whakasosiare. Ia ue piveni. A Tonga merino mo ofa. A Tonga merino mo ofa. Kana ko mouanga ko e ni hangahi whonua hange ko e kominisi ko Putini. Whoroa hono whanai mo tolu. Kana mouanga ko e ni i Korea toke lau. Whoroa hono whanai mo tolu hawhitu. Ka ko e mea ko e ni siaina. Whoroa hono whanai mo tolu hawhitu. Ko mouanga ko e ni i arepea mo tupai mo. Ke ngai whonua whakatui ko ia. Whoroa hono tuusi ho mou ulu. A Tonga merino
a tonga tu i anga ofa, a tonga i kai totongi huhu i homo mea o ku fai, si i whakalongo pe. Whakalongo pe whare o e hau o tonga. Whakalongo pe ngahi whare o Hou'eiki. Ka mou papu noa pe. O tātu ka nako e mea ka nako ho whai ate ngai whanua mosi remi. Hostu uso ulu. O tau te aia e ngahi hatu i koe kei pureanga whakatu i pena. O whai atu na ka pūtini i Rusia. Wholan ave ko fufuia feitu. Oku tau mo e lotu. Ai kātaki o ku whai he whare o e hau. Ko ngahi tuku aki i koe ni oe. Na e asi e ne kiri ahe. Na asi e ne kiri a e tamani. E tama koe ni ko piveni. E ne tala noa fekau aki mo afi mei mo unga piveni. Ko afi mei mo unga eni. Na e si irea mai ko mouri aki ia. Na mo oange pe o tokoni ki ai. Ko e uhi pe ke koho mou teu whiri. Pea osi pe teu whiri guha. Kwa kia motu e pai motu koe haa. Koe na korea aki e afi mei mo unga. So tam ke kumi hake rea afi mei mo unga ke tau whanongo ki ai. Na pehe e whainga e koe niko hotau loi. Ai si tala noa e afi mo unga. Ho mou ius pe ia koe uhi koe teu whiri. Pea osi pe teu whiri koe ke te asi. Ko asiata, lere asiata mo e fusila. Lere asiata mo e tokoni. Gia afi mei mo unga. Tā koe foi uhinga whakapolitikare kātoa pe kai iaha ofa e ta. Kai iaha ofa e taha he loto. Ku ke tala noa ino polokalama ko ia afi mei mo unga ka ko wherewa ho ofa ia afi mei mo unga. Ho tala noa ho alu ki pilisone. Koe ke toi alu e ka afi mei mo unga he tai nimi. Ka mea ko ke mutoea ka upatoa o whakaafi mei mo unga. E ke whakamahino. Koe ngahi mea ku mou whai, koe koto loi ata. Koe whainga kakai pe. Koe whainga pe ha mou. Ei kau ki whasio i hake ko tupe o ke hen pe afi mei mo unga. E si whaka eke maa afi mei mo unga si whaka ofa. Honori aki ia. Koe, uwhanong, wa. Uwhanong koe si irea na afi mei mo unga. Nako ngau e pa mo takai koe nung ke whentu taki mai ka te ang. Ke whaianga ato kon ka nau tolu. Ako tu koe kai ni meo o ke taha. Na lere mai koe campaigni koe koe ke whiriwhare area. Hange nai poho maga kai ke nau asi ai nau tokoni ke whaitonga tapu. Pako os bene whiriwhare area ke te tokoni mataha. Tu e te tawhalani, au tu e tawhalani, tu mo e usaini ke kolo mea. Pako e tu ngā waikai ni, ke te aha tokoni mai. Ke whanongo pene, po hapau whenmata. Mutu e whanongo tua ua peka to e rere i atu. Ko e rea tonu e na afi mei mo unga. Whanongo piveni ke e rea afi mei mo unga. Ku ke hao to ma afi mei mo unga ngaue'aki ko polokalama. Ka kai ke foki o whanongo ke rea afi mei mo unga. Ho mou to mai peo ngaue'aki a ke mea whakapolitikare. Pea osi pepeha. Pea Mouriaki. Fia no mo mai ka kai ngaue'aki mea whakapolitikare pea osi pariaki. Ka mou whanongo peke to e riwa tu peke mo na mo pe mo toko roi a wia. Nako ngau e pa mo takai koe nung ke whentu taki mai ka te ang. Ke whaianga ato kon ka nau tolu. Ako tu koe kai ni meo o ke taha. Na lere mai koe campaigni koe ke whiriwhare area. Hange nai poho maga kai ke nau asi ai nau tokoni ke whaitonga tapu.
Pagos bene fili fale ya pike te toko tu mata. Tu wai te ta fala ni tu ko ta fala ni tu mo ai msai ni ke kolo ne. Pago tu nga wai kai ni pike te ya to ko ni mai. Ke fa ngongo pene po apa se mata ke fa to ko to. Ko e palofita na asiata mo whanongo mai ki ai, mo whanongo mai biveni na mo pe ko mau lasu ko mau talatupu'a ko ki tamani ko ke o hake ko fai ako point out ho whinga ke whakaasi ho Tali mango. Nai o stalat ke mo hake o hake mo. If the front door lock, come back door, sini, pak itu terima. Si fakahoko fape si afme mo unga, ta koe use and abuse fiha i ngaue'aki ni he patoa e founga ta taupe. Iai peha mea ke nau asi ai, nau oho ki ai, koe ne osi pe, ka ke nau te peha ku nau tōruia koe hae toko taha koe ia, os pe pari aki, Pea koe mea ia koe o kune hanga ai koe veteki e patoa. Iyo. O tau ova tau tōruia. Hanga e piveni o ai mai fo i mea, ta mai koe taim koe nei hoko ai koe puhi koe mo ngāwhi. Na keke te peha te kakaia, mu whanonga fo i ri koe ni. Taim koe na nau kumi mo uia keke nau te peha nau tolu koe hae. Ai tu'i mo hou'eiki, taim koe na nau rere ai koe kumi mo ui koe koe he mea. I sopu, hoi mo ka inga. O hanga he tangata tuku aki i fo i mea koe ni koe uho e palopare mai Tonga. Koe kai ke taulawa whakawhai kehe i mea whakasosiare, mo i mea whakapolitikare. Mea whakasosiare, mo i mea whakapolitikare. Koe mea whakapolitikare, o kupure pe whonua ha nau tolu. Hange koe konistutone o Tonga. Koe mea koe kua tohi he lao, mo tohi he konistutone, koe whaunga whakapolitikare i a Tonga. A bau o mai e mea whakasosiare o whatu he konistutone mo e lao, koe mea whakakonistutone, koe mea whakapolitikare i a Tonga. Koe uhipe ko mou fehi a he tu'i mo no whare, mou fehi a he Hou'eiki, tangata rea tae ufi. Koe gau whai ki tānoa koe. Whai ai whakataha business meeting ai siasi ahufitu i New Zealand. Peka tamo koe na tuu ko tau whawhepaki e faifekau na esea. Koe foha pe faifekau maa lolo. Whai atu pe ne me a. Wau ka hatu unga ko hake ka atake e faifekau na esea. Tu hake faifekau o rea mai ke tama. Rene faifekau ke tama koe. Whakafuafua hen. Ka pauna ko ho tamai na e sea he whakataha koe ni pe koe business meeting koe ni. Te ke whai e ulunganga o ke whai mai ki au he business meeting ni. Rea mai a sea he faifekau. Ka pau ko ho tamai na e sea he business meeting koe. Ko tonga koe na whai mai ka te au.
Te ke lawa whai mai a ko o tamai, ka pau ko ia na e sea. He koe faifekau malo lo e tamai e toko tāko. Tau to ai pē toko ua ko e nio au ke ose whakataha. Koe ke te tū ke urunga pērea ke faifekau. Hokai mai pē faifekau e foi. Ki tāno e taka. Taim kona e, mantui na e o si kakapalpare mai e o siasi o Sisu kaisi ma kau maanoni nga au ki moini. Palpare ma whakafo i tui. Mumantui na o si hawa pirinisiata o kau he toka terine siasi o Sisu kaisi ma kau maanoni nga au ki moini. Ko hika koe na e mawahe ai a pirinisiata me he siasi. Koe uhi koe rea ai pi sope na e iai. Koe kohono kovia koe o me politika rege siasi. Toto hake mea whekawaki mue ne a fio. Ngai mea whaka politika re he rea ai pi sope koe ni. Ia rea ange ai pehe pirinisi. Ko mourea ke tui, ko mourea moto ke kutamai. Na koe ku alu he ahoni. Ko alu e kai to e foki mai. Tau sio he mea ko eni. Kai peke to hange koe lau mai koe ki tama koe ni ko Russell Cookie koe nai lau. Tamai kau ke to'o e malai a kau hoku afi. Whakamore more. Koe mea koe o ku mou whai, o ku mou wala takai holo he afi e kakai. Koe ku mea koe o ku whai, koe ku talatu pe ku mou sa ia, ho mou mea ku whai holo. Aia koe ne tuu mou sa ia pe mou tolu he hala holo, i he fofonga e kakai. Kakai ke mou loto mou tolu, ke mau fakatontonu atu mou tolu. Musio ki ai koe mea koe maria ki, Koe ke nau loto nau tau ke taurea. Io koe uhinga e nai foki a ata me siasi. Koe piso pe patoa koe ni nai. Ke nau ilo koe tui ka koe tamai ke whanau. Neongo koe pirinisi koe foha ke tui. Mea koe utau siwa he kakai. Kakai ma o lalo, kakai palaku. Ai ke uilo ia mea koe ni. Tala mai pehe kau tampehe. Fakatoko ua pehe siasi o Sisu kalaisi kau mauneni nga hauki muini. Ai uhinga koe na e. Mawahe ai ata me. Te me he siasi. Koe o mai e politika reo maalunga ngea he lotu. Whaafo ke siasi eo me ka inga lotu. Koe tama koe na politiki he lotu, koe tama e une mau i e no fōmo e wheo. Koe mea koe whaanofa si o koe ki he. O koe ke uofo au. Whaosa ki mea koe. Koe ke uofo au pi veni. Koe ke uofo au ia i ho tae ufi mo ngā hirea ku whai. Ai koe mea koe mou talamai. Ai mou talamai. Koe rea koe mou whai, koe rea ia. Koe rea whakaala koe te pato. Waki ia. Ua mutai koe rea whakaala koe hi koe o mai sosiare o mix. Pia moe haka. Moe politiki. Whamore pe pi veni koe hingai koe mai sosiare o mix moe politiki. Koe mea pena ke tupu ai ke unganga pehe ai. Kuke nake hanga pehe pe ko hotu. Kai ai pe aho. Ai pe aho te ke. Tari e nunu a mea koe e te ke whetauraki mo ia. Te alatu e ke kakai ke nau tolu. Seo ne mea kou whinga ke whonua. Ke veuki e whaunga utau nofo whakasosiare ai. Pea koe fo i veteki koe whaunga whakasosiare utau i ai, e veteki whakapolitiki i.
Me te kwa politiki. Koe uhinga ia koe kunau pehe ai. E taake politiki me sosiare. He koe politiki te nau veteke sosiare. Kei hanu ai ai kau India kulai Amerika. Kei hanu ai ai kau Mauri i New Zealand. Kei hanu ai kau Apoi Australia. Kei hanu ai ai kau Hawaii i Hawaii. Koe hui koe hao. Koe huma e politiki o taaki. Mea ia ku kei pou ai kau Hawaii ki Tonga. Ilo e nofo koe ngai whanua e Pasifiki. Nau kei pou i pea Tonga ke kei tuku pea Tonga e tunga kui a Tonga. Kei pou i pea Tonga. Kei teke ange pehe kau Hawaii ke kei nofo pea Tonga e whaunga koe kunau whakatomala he more Hawaii. Kei nofo pe kau Maori o man meri e ange Tonga e tunga u tau iai ke tau ataina pe ke ona huanga whe hai ngai toka te rine whakamuri o laiki o tau Tonga. O ku kei wheu ngā atu a whe. Kei whei ngā atu a Tahiti ke nau tau ataina me Franse. Kei whei ngā atu a Fisi ke Tafi ai kakaina e moe tunga vewe ai kau Britania tuku i Fisi. Tonga monu ia. Tau kei tui pe mo whai toto. Tau kei tau hi pe hotau o tua. Tau kei nofo pe hotau whaunga. Tau kei nofo pe he lalo wae. O tua na e whai kia hotau tuku whanua. Tau kune kei whakatoka ringo pe meri no i Tonga. Tau kei Tonga pe Tonga. Ko tu ungai. Koe hala whanonga. Tui pe u ki ova atu e tau whai pulu. Ako whamalo atu he whiawhini. Tau whai akia. Me mo e tau whaosi. E tau lotu. O tō mawhi ku mau whamalo atu. Mau pore pe koe hiko mau Tonga. Nā ke whatu pe koe mau tolu ke mau pehe. Nā ke omi mo e atakai. Omi mo mauanga whakafonua. Kia koe aia ke maalunga nge e he awhiona. Pingai pe ke mau ilo. O kei o tua peho mau o tua. Kei Tonga peho mau Tonga. Nau mau kei tauhi peho mau toto mo e nofo a kāinga. Ngai ulunganga mo ngai mea koe koe nau whai o tua pehe. O whamalo atu koe whaki rea, whaki iwi, whaki poto, whaki uhinga. E mau talanoa ai ke pātolaki mo whakalaka ai e mau ofa o tua, mau ofa tangata. Ai tauhi e mau nofo mo e mau tauhi wā mo e mau whakapapa. Whafoka te lang ko tō peki o awhio. Na whai ko mau tōne wea pehe ko a mau me. Ka koe me ata pea e awhiona. Whai noa ki mau tōru. I ho vai o la whawhanga ki mau tōru ko maa mo ui whakaulotua e awhiona. Ka koe kreso mau eiko Sisu klaisi o whai o tua koe tamai. Whio he lau maari maa oni oni ke nofo e te mau tōru na hiki. Ka e whai peo tai ngata. Amen. O whalahe aka mau tōru whai tāpu kina mau tōru e o tua. Ne vele vai malanga kai tata watu.